Datos curiosos que te salvarán la vida. ¿Tienes amigos? Bueno, pues si un día te vas de excursión con tus panas y quieres pasar la noche en una cueva, por ninguna razón prendas una fogata dentro de la cueva, ya que el vapor del fuego podría ensanchar la cueva, lo que provocaría que el techo se les derrumbe encima, mis curiosos. Comparte este video, podría salvar muchas vidas.